Сосногорскса шӧр больничаӧ воисны ӧтпырйӧ куим том специалист. Найӧ ставныс помалісны Кировса медицинскӧй университет. Кыдзи том йӧз пырӧдчӧны уджӧ, та йылысь миян репортаж. Анна Хорошавина помаліс медицинскӧй биохимия туйвизь. Сосногорскын вакансия йылысь тӧдмаліс удж ярмарка дырйи. Город достаточно живописный. Карыс зэв сӧстӧм, меным ёна кажитчис. Йӧзыс сэтшӧм шаньӧсь, ставныс нюмъялӧны, тайӧ торйӧн чуймӧдіс, а врачьяс миянӧс тшӧтш бура паныдалісны, ёна отсасьӧны уджын. Сосногорскӧ Анна воис аслас зонкӧд. Илья Девятых бурдӧдан физкультура серти инструктор. Татшӧм специалистыс районын важӧн нин эз вӧв, а залыс эм. Ӧні сэтчӧ ньӧбалӧны выль оборудование. Вот девушка, жена, можно сказать. Меным ныв, позьӧ шуны, гӧтыр нин, вӧзйис татчӧ воны, мӧд регион тӧдтӧм миянлы. Но ме согласитчи, шуи: ветлам, видзӧдлам. Молодой специалист, когда приходит, они приходят тоже с каким-то уровнем знаний. Том специалистъяс воӧны полӧмпырысь, а кутшӧм уджыс лоӧ, кыдзи найӧс паныдаласны. Та вӧсна быд специалистӧс ми паныдалам бура, мед эз повны, эз пышйыны, вӧзъям налы оланін. Больничаын накӧд орччӧн пыр туйдысьяс, опыта врачьяс, быд здукӧ отсаласны. А со Роман Кожакарь, коді тшӧтш помаліс Кировса университет, воис чужан Сосногорскӧ. Тані зон помаліс коркӧ школа и татчӧ жӧ шуис бергӧдчыны врачӧн нин. Я думаю, у каждого студента есть такой страх работы с людьми. Вот. Быд студентлӧн эм полӧм, кыдзи кутасны уджавны водзӧ. И кор тэ воан, и тэнӧ паныдалӧны бура, гӧгӧрвоӧдӧны ставсӧ, тэнад став полӧмыд вунӧ. Том специалистлы тайӧ зэв тӧдчана. Районын радӧсь быд выль специалистлы. Тані ӧнӧдз оз тырмыны терапевт, педиатр, окулист, онкологъяс да мукӧд бурдӧдысьяс. Район дась вӧзйыны и оланін, и мукӧд колана отсӧг быд здукӧ.